Little Blue Truck's Christmas by Alice Scanlon. Beep, beep, beep. December's here. Little blue truck is full of cheer. Beep, beep, beep. Diciembre está aquí. El pequeño camión azul está lleno de alegría. Every Christmas, Little Blue has a delivery job to do. Cada Navidad, Pequeño Azul tiene un trabajo de entregas por hacer. Five trees ready to take a ride. How many trees will fit inside? 5 árboles listos para dar un paseo. ¿Cuántos árboles cabrán adentro? One tree, 2 trees, 3 trees, 4. Just enough room for 1 tree more. Un árbol, 2 árboles, 3 árboles, 4. Hay espacio suficiente para un árbol más. Five green trees make 1 big load. Beep, says Blue. Let's hit the road. 5 árboles verdes hacen una gran carga. Beep, dice Azul. Vamos por el camino. Bill has friends both far and near. Who needs a Christmas tree this year? Azul tiene amigos lejos y cerca. ¿Quién necesita un árbol de Navidad este año? Honk, says the goose. This big one, please. Now, there are 4 green Christmas trees. Honk, dice el ganso. Este grande, por favor. Ahora hay 4 árboles de Navidad verdes. Ooh, says the cow. This tall one, please. Now there are 3 green Christmas trees. No, dice la vaca. Este alto, por favor. Ahora hay 3 árboles de Navidad verdes. Oink, says the pig. This fat one, please. Now there are 2 green Christmas trees. Oink, dice el cerdo. Este gordo, por favor. Ahora hay 2 árboles de Navidad verdes. Banana, says the goat. This short one, please. Now there is 1 green Christmas tree. Mama, dice la cabra. Este corto, por favor. Ahora hay un árbol de Navidad verde. One tree left in a little blue truck. One tree left.
What? Very good luck. Un árbol queda en el pequeño camión azul. Un árbol queda. ¡Qué buena suerte! Little blue truck needs a Christmas tree. Beep, beep, beep. This one's for me. Pequeño camión azul necesita un árbol de Navidad. Beep, beep, beep. Este es para mí. The end. El fin.